Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Guru Math Favorit. Oke, kali ini saya akan mencoba menirukan berbagai karakter. Oke, karakter apa saja sih? Mari kita simak. Ya, sebutkan tiga saja nama-nama ikan di Indonesia. Yang selanjutnya iya Nobita, saya Doraemon. Mari kita pergi mancing yuk, mancing atau kemana lah. iya Patrick, mari kita membuat square pen, membuat iya, ada apa SpongeBob? Ada apa SpongeBob? Butuhan saya. Perabotan, ayo bu, dipilih, 10.000 tiap. Ada gelas, ada ember, ada panci, ada apa ya? Ya sebenarnya tuh saya apa ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan apa aja ya? Ya gitulah kira-kira kalau ada bojo sih malah rata kendir kok obat entek kok. Kameranya masih
Eh, jadi ya gitulah namanya juga ya kehidupan ya, kadang kayak gitulah.